La noche se quebró con un grito que heló el maizal. Un nombre sagrado cayó como piedra en el agua. El viento arrastró polvo y olor a tierra mojada. Grace dijo: no debía oírse ese nombre. El farol tembló y su luz danzó sobre hojas cortantes. Los tallos crujieron como huesos viejos. Thomas murmuró: se ha roto un pacto. Los grillos callaron de golpe, y el silencio pesó. Lucas fingió valor y sonrió sin alma. Grace temió por la cosecha y por su apellido. El amuleto de mazorca seca ardió tibio en su palma. Lucy evitó la mirada de Grace y apretó la mandíbula. Un crujido profundo vino del surco abierto. Thomas dijo: si no cerramos la herida, la sombra caminará. El polvo giró en remolino y algo respiró entre las hojas. La tierra vibró como un tambor y el surco se ensanchó. El amanecer llegó sin pájaros y con un zumbido bajo en la tierra. Punto. Grace recordó la risa cruel en la plaza y apretó los dientes. Quiso salvar la milpa y limpiar su nombre. Thomas dijo: hoy cerramos la herida o crecerá. Lucas sonrió ante los vecinos y fingió calma. El sol salió pálido y la luz fue plana sobre las hojas. Lucy evitó hablar y miró al suelo húmedo. El olor a barro fresco se pegó a la lengua. Grace sintió el amuleto calentar su palma. Pensó en la vergüenza de su familia y en el hambre que acecha. Punto. Thomas marcó un círculo con ceniza y cantó muy bajo. Lucas contó rumores a dos viejos junto al pozo. Lucy tembló cuando el zumbido subió de tono. Grace dijo: no cederé esta tierra. El zumbido se cortó y la quietud dolió como un golpe. ¿Quién se atreverá a romper el silencio otra vez? El rumor del pueblo creció como moscas en verano. Punto. Grace llevó agua al surco y sus dedos se mancharon de negro. Thomas dijo: la tierra pide verdad, no ruido. Lucas prometió ayuda con voz dulce y mirada fría. Lucy respiró hondo y no confesó su duda. El sol subió y la brisa llevó olor a hojas rotas. Un canto antiguo vibró en la garganta de Thomas Pento. El círculo de ceniza brilló un instante y se apagó. Grace sintió que algo viejo la miraba desde el suelo. Lucas habló con prisa a un anciano junto al seto. Lucy apretó el borde del pañuelo hasta blanquear los nudillos. Grace dijo: seguiré el rito, aunque me cueste. El suelo respondió con un latido profundo. La sombra giró bajo las raíces y no se dejó ver. ¿Será suficiente la verdad cuando alguien mienta cerca? El calor cayó denso y el aire vibró sobre la tierra mojada. Grace extendió el amuleto y rezó en silencio. Thomas marcó 3 surcos con una rama quemada. Lucas dijo: hagámoslo a mi modo y acabamos antes. Lucy miró a Grace con pena que parecía culpa. Un insecto golpeó la llama y chisporroteó. El olor a resina quemada llenó la boca. Grace dijo: no romperé el canto. Thomas asentó y su voz bajó como río. Lucas chasqueó la lengua y dio un paso dentro del círculo. La ceniza se levantó como un aviso. Lucy retrocedió sin ruido y cubrió su pecho. El viento se detuvo y los tallos quedaron rígidos. La luz bajó un tono y el cielo se hizo gris, leche. Una grita fina se abrió junto al sello roto. ¿Quién empujó la frontera que nadie debía tocar? La grieta respiró como un fuelle y un soplo tibio rozó los tobillos. Grace sostuvo firme el amuleto y sintió un pulso. Thomas dijo: da un precio y abre el corazón. Lucas rió bajo y dijo: el precio ya lo cobró tu apellido. Lucy cerró los ojos y una lágrima quedó en la pestaña. Un olor dulce, como maíz tostado, llenó el aire. Los tallos se inclinaron hacia el surco como oyentes. Grace dijo: ofrezco trabajo y verdad. El sonido del campo se afinó como cuerda tensa. Thomas alzó la rama y la dejó caer dentro del círculo. Hubo un chasquido seco y el polvo dorado subió en espiral. Lucas dio un paso atrás y perdió el color del rostro. Lucy miró el suelo como si escondiera su culpa. Grace no parpadeó y esperó respuesta. El viento tomó aliento desde la grieta. ¿Aceptará la tierra una ofrenda sin confesión? El suelo vibró como un tambor y los tallos se abrieron en carril estrecho. Grace corrió con el farol contra el viento.
El zumbido creció y dolió en el pecho. Thomas gritó, «¡No te separes!». Lucas dijo, «Deja el rito, ven conmigo». La luz parpadeó y mostró huellas nuevas, frescas. Lucy tropezó y tragó miedo. El maizal silbó como si respirara hondo. Grace sintió rabia y una punzada de vergüenza. Quiso salvar la milpa y su apellido, no fallar otra vez. Thomas marcó ceniza en su bastón. Lucas sonrió sin calor y miró la bolsa escondida. Lucy susurró, «Confía en mí». El aire olió a metal y maíz tostado. La sombra giró y arrastró polvo. Grace dijo, «Sigo el pacto, no a tu prisa». El viento cambió y reveló un rastro dorado hacia el viejo pozo. ¿Quién lo dejó brillando como si llamara por su nombre? El pozo dio un respiro de calma. El zumbido bajó y quedó un murmullo húmedo. Grace apoyó el farol en la piedra fría. Las manos temblaron por fin. Thomas dijo, «Respira, escucha el agua». Lucas fingió cansancio y ofreció su chaqueta. Lucy rozó la llama con los dedos para entrar en calor. El silencio dejó oír un goteo lento. Olía a musgo y barro antiguo. Grace recordó la risa en la plaza y tragó el dolor. «No me iré», dijo con voz baja. Thomas observó el borde del pozo y leyó marcas viejas. Lucas habló de atajos y miró el círculo de ceniza en la bota. Lucy cerró los ojos y susurró, «Lo próximo vendrá del sur». Y el farol bajó un tono y la piedra sudó agua. Grace tocó el amuleto y sintió un latido tibio. ¿Y si el agua guarda un mensaje que aún no quiere soltar? El murmullo del pozo cambió y tomó forma de voces viejas. Thomas hizo un signo breve y guardó silencio. Lucas dijo, «Las voces mienten». La superficie del agua vibró y mostró un campo vacío, sin hojas. Grace sintió que la imagen mandaba, no pedía. El aire se tensó como cuerda. Lucy se apartó medio paso. Thomas murmuró, «El guardián pesa culpas». Lucas levantó la barbilla y sonrió, como dueño de llave oculta. «Esto acaba si me obedeces», dijo con voz dura. La piedra crujió bajo sus botas. Grace notó el control en su tono. Pensó en la vergüenza de su madre y en la deuda Anto. El agua dibujó una espiral dorada y luego se oscureció. El maizal volvió a silbar. Thomas dijo, «La sombra obedece ley, no amenazas». Lucas clavó la mirada en Grace. ¿Quién sostiene de verdad el poder que aprieta el aire? Del maizal llegó un paso lento y firme. Thomas salió del borde y esperó sin miedo. Grace contuvo el aliento. El viento se calmó como si escuchara. Thomas dijo, «La tierra recuerda mi error». Su voz bajó y cargó años. Contó el sello roto por orgullo joven. Habló de una promesa rota que manchó a la familia de Grace. Lucas dijo, «Siempre callaste eso». Lucy miró a Grace con un brillo de pena. El farol tembló y la llama se afinó. El olor a resina quemada volvió. Thomas ofreció su bastón al suelo. «Yo abrí la puerta y yo la cerraré», dijo con peso. Grace sintió compasión y rabia mezcladas. Lucas apretó la bolsa, ansioso por ganar. La noche se fue, pero la sombra quedó. El viejo eligió decir la verdad. ¿Cuánta verdad basta para curar una herida tan honda? El plan nació rápido, como chispa seca. Grace decidió volver al surco y sellar con trabajo y canto. Thomas marcó pasos y tiempos con voz baja. Lucas aceptó guiar por el atajo hacia la milpa vieja. Lucy dijo, «Voy con Grace». Sus dedos no dejaron la vela. El sol rompió nubes, pero no dio calor. El aire olía a maíz crudo. Grace caminó sin mirar atrás. Recordó la burla y la vergüenza y apretó el amuleto. Thomas dijo, «Si oyes 3 golpes, no pares». Lucas miró el pozo una vez más y tragó saliva. Lucy se colocó a la izquierda de Grace como escudo fino. La tierra crujió bajo sus botas mojadas. El zumbido volvió, más bajo, como aviso. Grace dijo, «Hoy elegimos la verdad, aunque duela». El camino se abrió entre hojas
listo para la próxima prueba. Panto pantelipuondo pereproconto. La milpa vieja ofreció calma, falsa pinto. El viento cayó, y solo quedó el crujido leve de hojas secas. Grace sintió alivio breve y bajó el farol. Thomas sonrió cansado. Lucas dijo: «Aquí el suelo es dócil». Lucy colocó un paño limpio sobre una piedra. El olor a grano guardado llenó el aire. La luz fue suave, como tarde de otoño. Grace dijo: «Sellaremos sin prisa». Thomas pasó la mano por la tierra y cerró los ojos. Lucas mostró una ruta marcada con cuerdas. Lucy evitó mirar a Grace y respiró corto. La paz parecía real, pero una mosca insistió en la llama. El farol vibró y se calmó. Grace rozó el amuleto para sentir calor. La cuerda brilló con polvo dorado. Algo no encajó, como pieza mal puesta. ¿Por qué habría polvo del pozo en una ruta tan lejos? Grace y Lucy trabajaron juntas en silencio, atento. Lucy dijo: «No estás sola». Su voz tembló y se quebró. Thomas marcó un canto bajo, firme. Lucas ató 2 varas y dibujó un símbolo. Grace sintió un hilo de confianza hacia Lucy. Pensó en noches de risa y panes compartidos. El aire olió a harina tibia por un segundo. Lucy tomó la mano de Grace y la apretó. «Terminará bien», dijo con una media sonrisa. Thomas elevó la nota y la sostuvo. Lucas miró al borde del campo con prisa mal guardada. Grace quiso creer. El cielo abrió un claro y entró luz blanca. Los tallos murmuran como coro suave. La calma besó el borde del miedo. Una duda pequeña picó la nuca. ¿Qué oculta Lucy detrás de esa sonrisa que pide perdón sin pedirlo? Thomas habló de ley antigua y de precio verdadero. «La tierra pide nombre y acto», dijo. Lucas respondió: «La tierra pide mando». Su tono sonó como hierro. Ace sintió el choque de caminos. Thomas propuso humildad y trabajo. Lucas ofreció control y rapidez. Lucy miró a uno y a otro, como cuerda tensada. La brisa se cortó y dejó un hueco. Grace dijo: «No venderé el canto por prisa». Lucas rió sin alegría. «Tu apellido ya vendió». Soltó. Thomas clavó el bastón y el suelo aceptó el peso. La luz se volvió plana. Los colores se apagaron 1 grado. Grace notó que ambos podían parecer ciertos. El corazón dudó y dolió. El maizal escuchó: «¿Y si el camino recto no basta cuando alguien mueve hilos en la sombra?». El giro cayó sin aviso. Lucas abrió la pequeña bolsa y mostró el amuleto de Grace. La llama del farol se encogió. Grace sintió un vacío en el estómago. «¿Cómo lo tienes?», dijo con la voz rota. Lucy bajó la mirada. Thomas dio un paso y no habló. Lucas dijo: «Se entrega lo que estorba». Su risa fue corta como navaja. Colocó el amuleto sobre el símbolo de varas. La tierra exhaló polvo dorado y luego oscuro. Grace dio un paso adelante, pero Lucy la tomó del brazo. «Yo lo di», susurró, casi sin aire. El silencio cortó más que un grito. Thomas cerró los ojos, herido. La sombra avanzó por los surcos y besó el círculo. La decisión cambió de manos. ¿Qué queda cuando la lealtad se parte frente a la tierra que escucha? El mundo quedó mudo un latido. Grace soltó el aire como si saliera fuego. Thomas dijo: «Aún podemos enmendar si hay verdad». Lucas alzó el símbolo y marcó el suelo. La grieta respondió con un rumor profundo. Lucy lloró sin ruido y no soltó el brazo de Grace. «Me dio miedo perderte», dijo. La confesión pesó como piedra. Grace miró a Lucy y eligió no gritar. Sintió que la herida pedía más que ira. El maizal inclinó las hojas hacia ellas. Thomas señaló el viejo pozo. «Allí empezó el hilo», dijo. Lucas se volvió hacia el camino, seguro de su ventaja. Grace dijo: «Iré al pozo y pediré juicio». Su voz tembló, pero no se quebró. El aire tomó forma de tambor lejano. La marcha hacia la verdad estaba marcada. El campo quedó hueco tras el golpe. «Kento imagino solas mental. Palediento un interante niondorososimas sulon». El viento se escondió y solo crujió una hoja seca.
Grace miró sus manos y sintió frío en la sangre. Thomas respiró hondo y no habló. Lucy apartó la vista, rota por dentro. El pozo guardó su murmullo como si esperara. La luz fue gris y plana, sin promesa. Grace recordó el amuleto sobre el signo de varas. Pensó en cada risa en la plaza y en cada deuda. Dijo en voz baja, no terminará así. Thomas rozó la ceniza del bastón. Lucas ya no estaba, pero su rastro olía a mando. El aire trajo maíz tostado y sombra húmeda. Grace unió piezas. Polvo dorado, cuerdas marcadas, ruta falsa, ... Lucy dijo. No lo vi venir. El silencio respondió con un latido suave. Bajo la piedra del pozo, un brillo antiguo respiró. El olor a resina quemada abrió una puerta vieja en la mente de Grace. La memoria habló con la voz del presente. Vio a un joven Thomas rompiendo el sello por orgullo. Oyó risas nerviosas y el golpe seco de la rama. Sintió barro tibio en los tobillos y un canto torpe. Thomas dijo en recuerdo. Nadie se enterará. La tierra respondió con polvo dorado y luego gris. En el borde, un niño de ojos verdes miró en silencio. Grace siguió el hilo hasta un nombre guardado. Lucas creció con esa escena clavada como espina. Pagarán su culpa, dijo la memoria con su voz. El presente y el pasado se tocaron como espejos. Lucy apretó los ojos como si viera lo mismo. Thomas murmuró. Yo empecé la herida. El eco devolvió una verdad fría. El niño del borde era Lucas. Grace puso la mano sobre la piedra húmeda. El corazón marcó un ritmo claro. Thomas se acercó y aceptó la mirada sin defensa. Ella dijo, dime todo. Su voz no tembló. El aire estaba quieto, como sala vacía, antes de juicio. Thomas habló con pausas que dolían. Abrí el sello por soberbia. Silencié a quien me vio. Dejé que el pueblo culpara a tu apellido. La respiración de Grace fue corta, después larga. Lucy sostuvo el farol sin meter palabra. La hoja de una mazorca rozó el suelo y sonó como un sí pinto. Grace no lloró. Eligió entender. Entonces Lucas aprendió a mandar con la herida, dijo. El viento volvió con cuidado. El pasado dejó de esconderse. La verdad cambió el rumbo de su paso. Lucas apareció entre los surcos con paso seguro. La luz le talló el rostro sin sombra. No busco destruir, dijo con calma. Quiero orden. Su voz fue calma y dura. Vuestro nombre cargó culpas que no pagó. Yo pagaré a mi modo. Thomas sostuvo su mirada sin escapar. Grace sintió el filo de esas palabras. Lucas habló de hambre, de invierno, de miedo usado como llave. Si mando, la tierra obedece, dijo. La línea entre bien y herida se volvió niebla. Lucy dio un paso, pero se quedó en el borde. Grace preguntó, ¿a quién sirves? Lucas sonrió leve. A lo que no perdona el fracaso. El aire no eligió bando. La idea más fría cayó como lluvia fina. El enemigo puede vestir el traje del orden. Grace aceptó la herida y no huyó. El dolor se volvió claro, como agua fría en la cara. Esta es la verdad, dijo, y el pecho se aflojó. Thomas inclinó la cabeza con culpa mansa, Pontanlegui. Lucy tocó el brazo de Grace y sostuvo la mirada. El maizal respiró lento, como si aprobara. Grace eligió un camino nuevo, actuar con la herida a la vista. No habrá orden sin confesión, dijo. Su voz fue quieta y firme. El aire dejó oír un golpe lejano, 3 veces. Thomas asintió y marcó el ritmo con el bastón. Lucas apretó los labios sin ceder. El polvo dorado volvió a levantarse, suave como promesa. Grace miró el surco y alzó el farol. La noche cercana ya no asustó. La marcha hacia el juicio empezó a nacer. El aire pesó como hierro antes de tormenta. Pasos sobre barro marcaron un pulso seco. Grace avanzó hasta el círculo viejo. La luz del farol vibró y tiró sombras largas. Thomas dijo, 3 golpes y canto. Lucy respiró en cortas olas. Lucas llegó sin prisa, con ojos de mando. El zumbido subió desde la grieta y tocó los tobillos.
La boca se secó, a todos. Grace sintió miedo y coraje en la misma línea. Hoy paga quien debe, dijo. Thomas elevó la voz, grave y clara. Lucy sostuvo la llama contra el viento. La tierra vibró, lista para escuchar. Lucas sonrió, como si ya hubiera ganado. El último silencio fue un filo frío. El choque esperó en el borde del aire. El primer grito fue del suelo. El polvo subió y dibujó un anillo. Lucas dijo, obedece al que manda. Su tono cortó como vidrio. Thomas respondió con canto hondo, ... Grace habló sobre verdad y trabajo, no mando. Sin culpa confesada, no hay cosecha, dijo. Lucas rió sin luz. El hambre no espera cantos. La voz de Thomas subió un paso. El ritmo fue tambor. Lucy apretó la vela hasta mancharse de cera. El aire cambió de temperatura. La llama titubeó. Grace dio 2 pasos y clavó el amuleto en el suelo. Lucas alzó el símbolo de varas como espada. La tensión reventó en un soplo. El combate empezó con miradas y con tierra. El viento golpeó y la ceniza voló a la cara de Thomas Pidascas. Tosió y cayó de rodillas. Grace corrió y lo sostuvo por los hombros. Lucy gritó sin voz. Lucas no frenó su paso. El canto se quebró en un hilo bajo. Thomas dijo, no pares. Sus ojos pidieron perdón y fuerza. El mundo se volvió lento. El zumbido bajó hasta el pecho. Grace oyó su corazón como tambor solo. El silencio alrededor de Thomas fue pesado y santo. Te cubro con mi nombre, dijo Grace. Lucy acercó la llama y calentó sus manos. El precio apareció claro. Seguir sin escudo. La ceniza cayó al suelo como nieve oscura. Grace entendió el costo de la siembra. Nada vuelve igual después del pago. Grace se alzó y entró en el círculo. La llama creció con una bocanada de viento. Lucas atacó con el símbolo y cortó aire. Grace esquivó y hundió el amuleto en la grieta. El suelo crujió y exhaló polvo dorado. Lluvia fina empezó a caer, fría y recta. Fuego y agua pelearon en la luz. Mando sin culpa es abuso, dijo Grace. Lucas dijo, orden es supervivencia. Sus voces chocaron como hierro. Thomas, desde el borde, retomó el canto. Lucy marcó 3 golpes en la piedra. El círculo brilló. Grace dio un paso final y sostuvo el amuleto con ambas manos. El zumbido cambió a tono limpio. La grieta cerró un tramo con un chasquido claro. El pulso de la tierra. Eligió. La lluvia limpió el aire y el polvo cayó pesado. Lucas bajó el símbolo y miró el suelo cerrado. Thomas respiró con trabajo, pero firme. Lucy soltó por fin un sollozo leve. Grace no alzó los brazos, solo quedó de pie. El maizal inclinó hojas como saludo. No manda quien no confiesa, dijo en voz baja. Lucas dio un paso atrás, pálido de verdad. Thomas apoyó el bastón y besó la tierra con la mirada. Lucy tomó la mano de Grace y la apretó sin palabras. El zumbido se fue como sueño que suelta. Quedó un silencio hondo. Bueno. ... La lluvia se hizo fina, casi niebla. En la palma de Grace, un grano dorado brilló vivo. La era vieja se rompió en silencio. Tras la lluvia llegó un silencio grande. El campo respiró despacio. El humo leve de las brasas se estiró en el aire frío. Grace bajó el farol y dejó que la mano temblara. Thomas apoyó el bastón y cerró los ojos. Lucy miró el surco sellado como si fuera una tumba. El viento ya no dolía. Los tallos brillaron con gotas limpias. Se oyó un pájaro lejano, tímido. El olor a barro nuevo llenó los pulmones. Grace pensó en la pelea y en lo que quedó atrás. Ganamos pero perdimos algo, dijo con voz baja. Thomas asintió y tragó la culpa sin palabras. Lucy limpió una lágrima y no se escondió. El silencio pesó como una campana. Grace entendió el precio y lo aceptó. La calma abrió espacio para pensar.
El pecho dolió menos y dolió mejor. Grace miró sus huellas mezcladas con barro. Vio escenas breves, como fotos mojadas. La bolsa en la mano de Lucas. La risa vacía en la plaza. La rodilla de Thomas sobre la ceniza. La vela de Lucy ardiendo contra el viento. «Sigo aquí», susurró para sí. El campo no respondió, pero escuchó. La culpa se movió y dejó un hueco de luz. No era alivio fácil, era verdad, dura. Pensó en su apellido y en el hambre que evita mentiras. «Trabajaré con la herida a la vista», dijo. Una brisa tibia pasó sobre la piel. El día siguió, distinto y posible. Thomas se acercó despacio. El tiempo pareció estirarse como hilo. «Perdóname», dijo con voz gastada. Grace respiró hondo y sostuvo su mirada. «No te escondas más», respondió sin dureza. Lucy guardó silencio y dejó que la escena sanara. Los sonidos bajaron un paso. Se oyeron gotas caer desde una hoja a otra. Thomas ofreció el bastón, como si fuera palabra. «Te acompaño hasta cerrar del todo», dijo. Grace aceptó con un gesto pequeño. La culpa cambió de forma y se volvió tarea. Lucy tocó el hombro de Thomas, leve y humano. El campo tomó esa paz y la guardó. El perdón no borró nada, pero ordenó el corazón. Thomas habló del canto antiguo mientras miraba el horizonte. Su voz fue baja y clara, como agua mansa. Contó cómo la soberbia rompe pactos sin ruido. Recordó al joven que fue y al error que abrió la grieta. «La tierra recuerda, pero guía al que confiesa», dijo. Grace entendió la ruta escondida bajo el dolor. Lucy escuchó con los dedos entrelazados. El sol abrió un claro tímido y tocó el surco sellado. La historia se volvió faro, no cadena. «No repitamos la prisa», dijo Thomas. Hubo un silencio que enseñó más que un discurso. Grace sonrió apenas, sin alivio falso. Lucy dejó salir un suspiro largo. La lección quedó fija, simple y fuerte. Grace tomó el grano dorado y lo sostuvo al aire. No tembló. Caminó hasta el borde del campo viejo, que abrió la mano y dejó caer el grano en el surco húmedo. «Que crezca con verdad», dijo. Thomas marcó 3 pasos y cayó. Lucy cubrió la tierra con cuidado, como si abrigara. El viento pasó y no discutió. La luz se hizo limpia sin ser dura. La decisión cerró un círculo y abrió otro. Grace miró atrás y no buscó aplausos. Solo quiso trabajo justo y memoria clara, tonta. «Seguimos», dijo con tono simple. El campo aceptó la siembra nueva. El día ya tenía sitio para el mañana. La mañana siguiente llegó sin prisa. El aire fue claro y casi dulce. Los pájaros volvieron con notas cortas. Grace caminó sola entre hojas limpias. Sintió el peso y no lo rechazó. Pensó en la lucha, en la herida, en la verdad ganada. Thomas descansaba cerca, despierto y en paz. Pintó. Lucy preparaba agua caliente con manos firmes. «Estamos vivos», dijo Grace en un hilo. Nadie contestó. No hacía falta. El campo olía a inicio. La pena seguía, pero ya tenía forma. El silencio habló de futuro sencillo. Grace miró el sur y guardó la pregunta en el pecho. ¿Valió la pena el precio que aún duele? Grace tomó la cuerda marcada que dejó Lucas. La miró sin rencor. La llevó hasta el pozo y la soltó despacio. Cayó como una palabra vieja que se suelta por fin. «No mando trabajo», dijo en voz serena. El gesto fue claro y sin teatro. Thomas observó con un leve asentir. Lucy recogió la bolsa vacía y la quemó en una lata. El humo subió recto y se fue con la brisa. Grace sintió que el pecho abría espacio. No olvidó nada. Ordenó lo vivido. Dio 3 pasos hacia la milpa nueva. El sonido del agua en el pozo fue suave. La salida no fue huida. Fue despedida limpia. El canto de Thomas quedó grabado en la memoria del campo. Grace escuchó su eco como si viniera del suelo. «La tierra recuerda y guía», parecía decir. Lucy dejó una piedra lisa con 3 marcas al borde del surco. El viento llevó esa música sin ruido. Grace cerró los ojos y oyó la voz del viejo en su mente. «No corras, siembra.
decía el recuerdo. Un calor manso tocó la espalda. El pasado no pidió perdón, pero ofreció ruta. Grace respondió en silencio con un sí. Las marcas brillaron un instante y se apagaron. El día avanzó un paso. La lección quedó fija como una raíz. La paz llegó sin anunciarse. El pueblo volvió a su ritmo lento. Voces cortas, panes en horno, agua en cubos. Grace ayudó a alinear los surcos nuevos. Thomas habló con 2 vecinos y sonrió cansado. Lucy rió por primera vez sin culpa. El sol subió y bajó, y nadie corrió. El tiempo se ensanchó como una calle libre. Los niños miraron el campo con ojos grandes. Una nube dejó sombra suave sobre la tierra. Grace sintió que algo dentro hacía sitio a la calma. Gracias, dijo Lucy al pasar. Nadie pidió cuentas. El día cerró como libro, limpio. El cambio se notó en la forma de respirar. Al caer la tarde, Grace volvió al surco del inicio. Levantó el farol y no lo encendió. La luz del cielo bastó. Puso la mano sobre la tierra sellada. Que nadie vuelva a romper por prisa, dijo. No alzó la voz. El viento hizo un sonido leve, como a sentir. Los tallos se movieron en una ola lenta. El grano nuevo dormía bajo el barro. El silencio fue hondo y bueno. Grace cerró los ojos y sonrió apenas. Dio media vuelta y caminó hacia casa. La verdad no se guarda en puño. Se siembra y se comparte.